cannot do does not exist. Hallelujah. You see, if God wants to promote you, if God wants What? Hello, my beautiful people. Today na about Mommy Iyore one of Paris. Mommy Iyore one of Paris. Hey, hey. Like, I don't know why the thing dey sweet me for body. Like, I just come celebrate her. I am so happy for her. Una no see the powder wey I rub. I am so happy, my darling people. I don dance, eh? When I hear that news yesterday, say she get belle. I don dance. I don dance. I don dance. I say, God, ah, God, you too much. Who say God no dey? That person dey lie. Who say God no dey? That person, eh? You are the biggest liar. Who say God no dey? God dey, my darling people. God dey. God dey. I am so happy. I am so happy for Mommy Iyore. I am so happy, my darling people. Una see the big powder. I am so happy because una go dey surprise say why Lady J carry this matter for contract so. I carry am because I know, as in, I just dey happy. I carry am because I know the way they take humiliate this woman for social media. Ah, sometimes I go just dey cry for her. They go use pikin. Wetin I come hate pass for this life, eh? Na to use pikin take laugh person. They go use pikin laugh am. They go say na so, aganoma bear, aganoma. I say, how many years she dey so? She don pass to born pikin. I go dey talk am that time. I say, because this woman wey me dey see so, she be never old o. Why dem dey always dey talk this thing say aganoma bear, aganoma bear? Ah, I come dey feel say maybe her age don waka. But as I dey see am for social media, I say this woman her age never waka like that o. Wetin make dem dey always talk say aganoma bear, she no go fit born? Like say dem follow her go hospital wey doctor come talk am say she no go fit born pikin o. The thing go dey surprise me, my darling people. E go dey surprise me. Until, ah, God, this God, eh, this God, e no dey fail, e no dey fail him children. E no dey fail him children. I am so happy for Mommy Iyore. I am so happy for her. Congratulations, my sister. I no be your member, but I dey love things wey you dey do. I dey always dey go there, go watch. I go dey laugh sometimes. Although I no dey comment, but I go just dey laugh. Like the thing, because sometimes, some kind things wey she dey do, you laugh, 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 eh? Even though you be dey sad, you dey laugh. I say, God, do this woman own. She go dey pray for people, say anybody wey no go fit born pikin, God go bless them. I say, God, you, make you still bless her. She dey pray for people. Make you still bless her too. Make she still carry her own baby. But today now, today now, she get belle. Oh, words are not enough for me to say thank you. Igazunu gagbe, egi seme yakpomo baba. Igarowe o baba ti gaji kpome. Esenu me o. Igazeta we tedegbe. Esenu ne Mommy Iyore. Ogazeta tedegbe. Ogazeta tedegbe. I am so happy for her. God, thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you for everything you have been doing in our lives. Thank you for what you do for Mommy Iyore life. Thank God. You prove people wrong. You make people know say this woman no be barren woman o. She go fit still born pikin o. Na im God come do am now. Na Mommy Iyore now come get belle now. She's pregnant. She get belle. I am so happy for her. Una go dey surprise say why the whole world dey happy for this woman like this, because e don tey people say she no go fit born pikin at all. Nothing wey dem never talk follow her. They say she no go fit born. Na barren. She no go born pikin. But today now, uncle, Today, ya be yan we ya yan gbete we ne. Ma don sing that music for you. Make I sing am for you. I mean, yeah, we better way. Move on, Lisa. Kada kada baba o. Ya be. Avegian we ya gbete wonisa. Avegian we ya mo mi yori. Ya gbete wonisa ne. Ya na be gbete we. E go shock all of them now. Or e shock una. E shock una. Ave no malagbon no phone ogiaruwa o. E shock una. Say she don get belle now. This woman no get problem to born pikin before. Like wetin I fit talk for the other video when I fit do. She no get problem. Na because she no go stay with the man. Una know say when you with your man no dey stay together, e dey very, very hard to born pikin because the man no dey stay with you, so belle no go quick come like that. You understand? I remember when Oyibo Meme, she make one statement say she go say this pikin wey dem dey laugh her, dem know say e wan over now, na im make dem dey attack her, say na she Meme Oyibo. And wetin she talk? I know say this woman no get any problem to born pikin o. She was even pleasing her member, displeasing herself. She come dey displease herself. But she no know say time dey go. She talk am na for one video say, una dey ask her, "Mommy Yori, when you dey go house? Mommy Yori, when you dey go house?" Ah, ah. No be house im dey so. She dey with im man. If she dey house, una still dey ask am say when she dey go house. Oh, why ye na? She dey her house. He say him husband, mama, all of them don dey call her say, "Go meet your husband. You no wan born pikin." But see am now. One touch, kpakan, belle don enter. I am so happy for you o. And social media people, I want to use this video to advise una say, make una dey control una mouth for wetin una dey talk sometimes. If you with somebody dey quarrel, even though that person never born, una dey use pikin dey laugh person. Nobody be agan for this life. Nobody be barren. Nobody God say no go born pikin for this life. Everybody, everybody must born pikin. Everybody. So I'm so happy for you, Mommy Yori. Congratulations to you once again. I am so happy for you. And that pikin, eh, we cover that pikin with the blood of Jesus. No evil eye go before that pikin, because some people don dey say, why she go come talk am for social media say she get belle? My dear, e no mean anything. E no mean anything. I am so happy for you. Oyibo, dem dey show their belle. Dem go even dey tell you say, see wetin dem wan born o. Na only we Nigerians, because of our evil mind, African people, dem dey say, why you go talk am say you get belle? My sister, nothing go happen to your pikin. I cover you with the blood of Jesus. Nothing go happen to you. I am so happy for you. My family, we are happy for you. Everybody is happy for you. We are so happy for you. Congratulations once again. Abeg, make una join me celebrate her and congratulate her. Cover that baby with the blood of Jesus. She no go get any pain till this 1 month to 9 months. No go get any pain. That's what she go take deliver like the Hebrew women. Thank you, my darling people. Take care. Bye.